plupart de moi-même m'échappe. Quand j'ai débarqué en Amérique, j'étais français. Mais bientôt, je ne vivais ni ne pensais plus comme un français. J'étais devenu canadien. Du mot iroquois, Canada. Ma tribu s'est donné d'autres noms depuis. Canadien-français, puis québécois. Mais dans l'idée que nous nous faisons de nous-mêmes, quelque chose s'est dérobé. Un fil s'est rompu en chemin. Ce n'est peut-être pas un hasard si la question de notre identité ressurgit constamment dans notre histoire. Comme si aucune réponse ne nous avait encore pleinement satisfaits.